Ассаламу алейкум, фамилия Козаллары. Мен бүгін сізлерге N4W сериясын наметвекшімен. Бұл серия 18 жастан жоғары қыз хам бұл балалардың жүзінде шығатын убрилардан құтқарушы бірінші жәрдемесі қана. Ең мен өзім жақсы көрген продукциямнан бірі N4 полоскасы менен жақынырақтан таныстырмақшыман. Ұлыма, бұл серия бізерге неге әрін көмек береді? Жүздегі тесікшелердің тазалануына, қара точкалардың кетуіне, угрилардың шықпауына, себо балансқа, яғни майлы жүзлерімізді майды құрғатуға, майдан жылтырап тұратын жүзлерді матовый ренге алып келуге жәрдем береді. Жүзіңіз тынық, һәм сұлу көрініске келеді осы сериямен. Жүз терісін тазалауда өзінің белгіленген қағидалары бар. Бірінші, жүзімізді ешқашан сабынменен жумаймыз, біздер гелменен тазалап аламыз. Жүзімізді терең тазалауда екінші этапта бізге көмек беретін продукция бұл гамма шемасам скраблар болады. Қазір біздер кислородное дыхание сериясына гаммаждан пайдаланамыз. Беттің бірінші қабатындағы өлі клетканы алып тастауға жақсы жәрдем береді. Глубокое очищение, 3-й этап. Терең тазалау, 3-й этапы бізлерде маскалар. Маскалар бұл маска қолындағы N4W сериясына тазалаушы, маска очищающий, терең тазалайды. Себебі бетімізде углилар бұл нюенің себебінен шығады, бактериялар болуы мүмкін. Хәм мезатты бетте керек емес шығындылардан тазалап алады. Хәм ағартушы қасиетке ие. Полоскасыға да жетіп келдік. Мен бұны бетті масканы қойып болғаннан соң пайдаланамын. Енді бұл масканы ашып көрсетемін.